Reporter from Nairobi, Furumusuka, Gusii notore abaisia. Chara, chara, ching'eni ekebago, obokima richara, chara. Baba bonchunda nerieria nembongi mbakara abaisia naki bataracha kong'onya iga ati nabatebeti bache kondigi. Kei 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 kei. Nairobi Coronda virus coming home finally. Lakini Nairobi bamura nenkong'u tata aye goika nka negento ekiya tata nche kobeka chimarks like chimarks bono bachirogete aah Nairobi eye ekoba yansumbuire tata tiga ng'ende ka. Feels good at home na bono omonto oria aye ngokwana igo omosongo oria ah tinkonyara koinyora ebisongo ebi nabirobio lakini nimbwate engazeti aa. Ngwendanya gosoma kei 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 karatiga ng'aki bono engazeti eye yarenge goteba. Engazeti eye nabo ekare gosomwa iga bori, aya tari iga, nigo omosongo oria bono iga egosomwa. Yes, nabo engazeti eye ebwenerete gosomwa iga, the the covid nkai covid 19 bono barigete ere. Ee, gosoma ebinto ebi na egento egekong'u, gosoma engaseti eye na egento egekong'u. Naki obarigete agwo omonto ka kagwe bono bamoroka omonto korondo oyo tei tiga tochia gosoma na echi na embongi na erieri amo na baba onchunde. Aya abamura, mwaigure ng'a eria eng'iti ngocha arenge rero bono? Ngocha arenge rero gose rero nkanyete Ah, omoisia oria nagosete sana. Tansereti korwa obogima obori mono. Nandikerete emessage emessage ase esimi Eng'iti yane. nemate korika emessage. Yes, taigete Ndiyamanya. class. Ndiyamanya. Omonto ochete Nairobi Riori Nairobi taonya- amo Nairobi amoira nengiya, amaiso. Nairobi Amo nengiya. ikaira amaiso. Bono bono omanyete, inche natebia aro chisuti isato nkondetera agwo. Nande? Chisuti isato Bono chiria goika chikwandetera ng'akane live. chibesa Igo omente neninye. Echi ninye. Goika akong'akana chibesa chiane. Eria, eh, Mboro omanyete nansereti korwa omogondo oria nakondisire obwoye. He. Aganseri bobe, akamaka kominyoka Nairobi. Tokoigwa omonto okondetera are chisuti ochake koreka chideni chitaiyo. Aya, edeni yane Ng'aki nero. oteba? Oreta bare ebitina omaete gatari naende ache amoite. Otagete gocha komoita Aya, bono? goika ang'e chibesa chiane, tatamete gochia Nairobi. Tiga ebinto Inche obwate bono ng'ai ati- nkobeka ebituma. Tiga Ng'ai tokomoganya ateba ache aikire andetere bono. chisuti chiane inche isa inye isato tokore amang'ana Ng'ai aria amang'ana ateba aye aikire. chideni beka kando. Aya, estori yaye gokorana naye, Eh. korwa abwo tomanye gochakana nere. Tiga ebinto obwate Nabere aye. igo. Enchi tinati amako naende Nabere igo. togochia sura omwana ominto. Ah, Omwana tindi ominto gochi acha komotiga. kondetera chisuti chiaito chi isato. Tiga ebinto obwate Aye, aye. Omanyete Ng'ai osire ateba ngo aikire. Ke, okire ng'ai oria ateba. oria insabuke gati are bono ngocha are bono iga. Ngocha are gocha Ngocha are gocha. bono iga. Ngocha are. Kira okire Igo omonwa. mwakwanire. Igo ntware Yes, kwena tomokonye ngocha. emesigo. Emesigo, emesigo neyane akoreta tari yao. Ngasiki bono agokora Nairobi. Eh, eh, ase nobocontractor boria bogokonya abanto. Antebeti namanamba yokobekera abanto emesigo. Ya, Gaki, bono togosareria omwana Eng'iti ominto eng'iti erieta. otigerete class 4, ng'ai akobe Nobo- contract. Egasi egasi akore niyo obocontractor. Ah, obocontractor Yes, bori. obocontractor ogokonya Nakobori abanto. onchunde obocontractor nomanyete niki? Obocontractor nokobeka emesigo egari ime egocha gocha gosiga. Yes. Tata gaki obu Obo nobonamba. nobocontractor. Obu nobonamba. Obonamba. Eh, Gari gobuna ene barakire abantu bari ba- Inche omanyete nobocontractor. Kwa- Obotonda. Egento motakete komanya, inche nang'akerete agantomera emessage, naende manya igo ngocha Naki aya nere. Ng'aki aya agogotomera emessage, Nobwate naki- esimi? Nobwate esimi? Inche? Eh, esimi gose kwabegete erana riria kwakwana amarumi. Nobwate esimi ya? Ah, nobwate esimi tiga onya gokwana. Esimi ase nekwaneti ogatonda. Esimi yane bamura bamura, nimbwate esimi yane eka emwamuti. Eye Ng'o okwaibera? Echi ne chiribu Ng'o sana chira okwaibera? mwachire Ng'o okwaibera Ndasabeti esimi onde, eye? ndasabeti Ng'o onde. okwaibera? Eche, tiga gokwana amang'ana obwate Ng'aki esimi yane emessage nyisa. ekorokana ng'oroki aye manye emessage naki. Emessage eche ekantumerete ng'aki, yes brother I'm coming yesterday. Aye, Aye, Yes, Eh, ne yes, message nere arigete. yes, nere Bono ejo mbinto arigete. ki ebichinga Eh, binde ne ya mbi- Safaricom. Safaricom ki ekogo tomanyeti Eh, korigereria ne ya simu. Safaricom. Eh, terige terige Bori. arigete eng'iti safe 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 plus akamanya kondikera yes brother I'm coming yesterday night. Ke, ke, Ah, ke. Ntoganyete. Yes. Ntoganyete. Yes. Bono rende yesterday Ntoganyete. igoro gose mambi. Mambi rero bono igo mogaso Oh. mogaso night. Oh, igo Yes. bono yesterday nero mambi. Yes nero Oh. night. Tobabategereri toganye. Ka- Kanya kanya Ngocha. ga chisuti chane Nke gati yao te? Eke gati eke gati eke oyi gocha tiga kwanza nda mugrasi. Ke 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 dochunda okomeseria. Haro omwana ominto. Mister President, ee, nkai more? Noo tokanyete iga gese geito eke kia nagete erangi iga iga geito eke kia ye yellow kia yellow. Ng'o more nere? Noo tore iga iga tore noo tore baba ne erieri iga iga ne embongi. Sawa eh, nachire aa nagore esimi enyia ekorokwa ng'a eng'iti. Ee, sawa sawa. Togoti ong'akere esimi eye iga iga, ong'akere enke gati aria oywo gocha, gocha are gocha mokane oo, gocha are gocha. Bono gaki tokari buya, ne chisuti Ah, isato chisuti gwateba. isato chiane chiria chinchire moyo, Chire chire moyo? moyo pi yaani chire chikoyana. Ah, tata bono tori gochi korumba ase eng'encho Yaya gete inche embe bobe. inche korwa kawaida kawaida noche nonye na ekoto mbegete iga, eye egekorokwa egegwakwa eboda, eboda. Aye Njunde, Eh. akoretire embariri obekine ekoto ebiao bia amachani. Bia amachani. Egere egere Bia toche amachani. egere toche tokobe toche tokobe eng'ondi eye na intwe nkabe ase eyemo tomokobe gochia obokomo oyo. Abaye ogochia ore gwatioka, nigo ogokoba Aya, ase ochikobekere nabo nkogora nabo nkogora amaguta nabo nkogora amaguta ayio. amaguta aria ekerisi. Gose tomoake tomoake embombo ye Embombo. ritoke. Gwakwanire buya. Amang'ana amatindi mono. Toraganye omwana ominto aye amanye kobwata. Eh, nabere igo tiga toramogani tiga toramogani. Nabere iga. Abaisio! Aye, naikire aa. Aya, kwangumizire. Ah, korumbasa kabisa. Ombwate engaseti aya. ase amasakara aya. Aya atekire Nari iga egosomu egosomuga. Iga egosomu. Iga egosoma. Oyo ning'o bono? Ono madam president. Nige madam president ya korwa Nairobi ya noroche esimi mbwate ya. Omoyie. Mong'ibera ochunde tanye kuna. Eh, teri gokunugo. Eye okonyekuna iga egochabuka. Maega. Tiga nyekache. Eh, ekomesi ere. Tiga nyekache iga. Ya bono. Nabareterete ebinto Ntanya getaya. kobwate. Ya nakoreterete. Aya nayo gotanga. Chisuti. Nabaretere ebinto. Yes. Bono onchunde. Onchunde. Ekiao neke. Eye neyao nakogorerete. Ebwate mpaka ekenanda korwa. Ebwate mpaka ekenanda ya. Neye ya. Chianga chingiya bori ya nakogorerete onchunde 254 aye suka gochi kando nakoire chiao. Aye, eng'iti. Eh, aye. Otarambekere ebinto oinyore. Nobwate rideni riane gwatamerete. Karatiga igo. Onchunde COVID-19 ere Nairobi. Eh, ah, eh, mbuya ere eyu. Eyu nere ere buya ogoonchora ime korume iga. Maete ya Nairobi aya tochanuire ntomanyete ebinto. Bono eye ekoba iga. Eh, eh, Onchunde eye tari Eswag ya Nairobi nabo ne chire iga. swag. Swagalifik. Nomete swagalifik. Erio okobeka kwabeka iga. Nairobi. Bono onchunde Onchunde kigwairwe suka esuti yao. kando. Sukango gochi mweno. Eye Kwairwe esuti yao. eye ne ya erieri y'abasigari. Noroche ya? Eh, ao omosigari getatiringe tukorogosha ebusa ime tokamoura eye ya. Ke ke. Ah, ti Ke, ene ke. yao. Engiya kweli kweli. Eye. Lakini bado ntorakonana. Ah, ah, Ma- ene ya ntorakorana nyanchama. naye. Ene ya nyanchama omwana one. Moinyoye. Ene ya nyanchama. Ene yao bono, ene ya Onkonyire ngochi kobeka gochia oboko. Ene y'embongi. Nimbwate Nemaete. Ene oboko ngochi ene kobeka ya gochia. ebongi. Ene ngochi kobeka. Acha kobeka gochia oboko. Chiao, bono naende tokoraneti. Onchunde kwairwe esuti. Kwairwe esuti. Bono rende kimbwate nagoteti rideni Ene riane. ndagera nkoira mwana ya. mwana ominto Eh. nakwandetera ebinto ebi nagachika obobe sana Ebi mbuya bire. Ah, nagachika Ekero omonto aka- inye egaseti yane. Kwaba kwaba Natete Nomonto Nairobi bono Kwaba tinteti kwaba konya no makwana. tintageti tintageti kwebeka amo n'abanto muna inwe nsukereng'ete. Obwate mpaka emasiki. esogisi ng'aki kwabekako mwana ominto esogisi ng'aki kwabekako Obe egari y'amatoko omanyete yatoimogeti korwa Nairobi eyataka gontiga natuma nateba tiga minyoke. Mbantiga. Ebasi ya girigiri kwarina tokwe tokwera. Aye amatoke nemesi narina ya amananasi. Yabwate amananasi. Yarenge bwango nyenta tuma ya bwango ya nabe Amananasi abere. Totaiba amananasi. Mananasi ya Timbochorete amatoke bo. dai daragira ime ya Ah, bono bono migotete. bono kora iga. Buna gaki mono minto kwekire biga. Eh. Ntomate na abana baminto. Eh. Naende edifai omorara nejiete. Edifai yaro nejiete omorara. Edify Yes. tiganda ikabwone ndara yana Ya jo mono nembeo. ah jo mono minto. Turaenda ororo. Edify. na nyomba. Totorabe. Oye. Totorabe tomanye. Ikong'ibera muri ebinto Ya, ya, tiganda aribira Yango bogori. Yango bogori mono. Yango bogori mono minto. eh. Tumanya korana. Tumakorana ki? Aye bo. Njongo kuja. Yes. Igoro murango ing'ora.